yn yr adran gynnyrch y gwaith llaw, a dyma i chi wraig sydd wedi bod wrthi'n brysur, Jackie Thomas o Drecastell. Sawl cystadleuaeth goginio i gyd? Wel, 10 i ddechrau, ond dim ond 9 nath i'r sioe yn ymffodus. Gai holi mwy? Wel, fi oedd y shortbread ddim yn bihafio fel ddyle fe. Na. Oedd y gwreichion yn tasgu? Wel, oedd y gwallt coch yn... Ond mae beth sydd wedi cyrraedd wedi creu argraff, achos dyma'r tro cyntaf i chi gystadlu? Ie, tro gyntaf yn y sioe frenhinol, ie. Wel, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. 5 brownie siocled heb gluten, a da chi wedi cael y cerdyn melyn, wedi cael y trydydd. Do. Hapus? Ydw raddau, ie, am y tro gyntaf yn cystadlu, yn weddol hapus i fod, ie. A faint o her yn neud o efo'r, bod o'n gluten-free? Wel, i mi, beth oedd yr her i gweud y gwir, achos dwi ddim yn gyfarwydd â defnyddio'r blawd gluten. So, amser ddyn dod i gael yr sticky, chybod, a'r gwyden. A mae hwnna'n bwysig, ma? Ydy, ie. Wel, yn y marn i, ie, a mae'n debyg wrth y beirniad, mae wedi dewis rhywbeth gwy, A'r beiriad hefyd yn dweud bod o'n bwysig bod y darnau gyd o'r un maint, ond y cwestiwn ydy, beth ydy siap brownie fod? Wel, na beth sy'n gwneud tipyn o ymchwil sydd yn diddorol i gweud y gwir, achos oedd y maint oedden nhw'n awgrymu oedd 7 cm efo 5 cm. Reit. Sydd yn dipyn o maint. Ydy. So benderfynnes i ddim ddilyn yr awgrymiadau hynny. Ond, ydych chi wedi cael cerdyn, a mae hwnna'n ddechrau'r ferchog yn dydi? Wedyn, da ni fo'r dorth fatus a chnau Ffrengig, date and walnut, sydd yn gyfuniad lyflu yn dydi? Odi, mae'n hyfryd. A dyma ni, trydydd eto. Ie. A beth sy'n hawdd o fi ydi bod mae lliwiau hein, mae yna gymaint o amrywiaeth o fewn... Os mae'n wir, yn diddorol yn dweud. Be di'ch cyfrinach chi ta? Wel, sa'n gwybod yn wir, wedi dilyn hen receit oedd gyda ni, chybod, yn y teulu. Fi'n siŵr bod e'n rhywbeth i wneud gyda'r lliw y siwgr i chi'n defnyddio, chi'n bod. Fel mae un yn fwy tywyll na'r llall, fel chi'n gweld, yna fe. Fel bara bris pawb yn gwmwys, cryfder y te, yna fe. Ie, ond mae'r rhai wedi rhoi cnau Ffrengig ar ei ben o. Ie, sydd yn dwtch bach eitha neis i gweud y gwir, so oedd y beirniad yn amlwg yn hoffi'r syniad hynny den. A wedyn yn deud hefyd bod maint yr cnau Ffrengig i fod yn maint yr ewin. Na fo, da ni gyd yn gwybod rwan ta. Mae yna fwy bobl, mae yna fwy, achos penderfynu cystadlu am y tro cyntaf. Be nath eich sbarduno chi, so Jackie? Wel, so'n hollol siŵr, ond wedi cefnogi'r sioe ers o'n i'n un fach. Achos ti'n byw weddol? Wel, weddol lleol, jyst dros yr epynt. Bob blwyddyn yn dod i weld y coginio a meddwl, reit, blwyddyn nesa, a leni me wedi digwydd. A da hynny, achos beth ydy'r gwaith, neu beth oedd y gwaith? Wel, fi ys i'n cogydd yn yr ysgol Ponseni am 15 blynedd. Plant lwcus iawn, sy'n ni'n dweud. Wel, joio pob eiliad, ie. Achos da chi wedi cael tocyn glas. Wel, ie. Ar y fflan sawrus. Ie. Reit. Ie. Be di gwahaniaeth rhwng quiche a fflan? Wel, cwestiwn da. O, diolch. Beth yw'r ateb? Wel, i fi fydd e quiche mwy fel cynnyrch sydd gyda chi ar ôl falle yn y tŷ a eisiau defnyddio nhw yn y fe, ond falle bod y sefr i fflan yn mwy arbenigol falle. So benderfynnes i gan oedd, os cofiwch chi, Coronation Quiche yn gynharach yn y flwyddyn. So es i lawr y drywydd hynny, gweud y gwir. So mae asparagus a spinach, winwn sgwyrdd, ond dodys i bach o gig moch yn do fe'n anffodus. Yes. Be, oedd hwnna ddim i fod? Wel na, dim byd i weid bod chi ddim yn gallu. Ond mae'r blas yn dydi? At dant ni gytred yn fe. Ond mae'r asparagus yn dwtch bach reis. Mae'n lyflu. Wel, trial yng ngore. Dwi wedi bod yn siarad o'r beirniad, a da chi wedi cael gair efo nhw hefyd, a'r stiwardiaid. A be maen nhw wedi ddeitha chi? O, mae rhaid i mi addo cystadlu blwyddyn nesaf. Gewn ni weld. Mae llongyfarchiadau mawr ar y holl waith caled. Mae werth o'n dydi? Wel, chi'n barto'r sioe, ynddi chi? A mae'r sioe yn bwysig i chi? Odi, mae e. Jackie, llongyfarchiadau mawr. Diolch am y sgwrs. Diolch ni, diolch.